Halo, boa tarde ba kolega sira timoroan tomak ne'ebé mak iha Inglaterra. Iha info di'ak ida atu ko'alia ba imi katak relasaun ho settled status, pre-settled status. Iha ne'e atu fahe de'it informasaun ba kolega sira ne'ebé mak ajuda ita-nia maluk timoroan ne'ebé mak la hatene. Iha point ida ne'ebé mak atu hatete de'it katak, karik ita la hatene, lalika apply ema nia enda. Lalika koko aprende fali ema nia dokumentus ne'e sai fali imi-nia mata pelajaran ida ba imi. Ne'e dokumentus ida ne'ebé ema pesoál ida sai tiha hanesan ne'e. Ne'e ha'u la komprende. Ne'ebé ha'u fó informasaun ba kolega sira hotu, karik ladún hatene, ou la hatene liu, lalika apply ita-nia maluk timoroan sira ne'ebé mak husu tulun ba ita. Tanba maioria ha'u simu ema barak ne'ebé mak problema ne'e kuaze hanesan de'it. Balu mai iha 2015, fó ba ema, ou fó ba kolega, ou fó família, ne'ebé mak koko atu ajuda. To'o ikus to'o agora, 2015 to'o agora la sai. Ne'e tanba saida, tanba ita. Ida-ne'e hanesan ezemplu ida-ne'e, balu mai apply iha 2021, maibé balu ne'e tama mai antes Brexit ne'e sai tiha ona, 2015, ema iha ne'e tiha ona. Maibé apply beibeik, apply beibeik, apply beibeik, apply beibeik to'o agora. Ezemplu ida-ne'e 29 November 2020. Berarti UK seidauk sai husi be União Europeia. Só ke problema ida ne'ebé mak halo ne'e, kolega sira ne'ebé mak apply ne'e, ne'e mak estraga fila fali ema. Tanba ema pesoál ida nia aplikasi ida-ne'e, ida, rua, tolu, haat, lima. Ema ida lima, balu to'o 10. Maibé ida-ne'e ha'u hatudu evidénsia uitoan ida ba kolega sira ne'ebé mak atu ajuda ema karik, haree ba, kuandu hatene dehan ajuda, hatene dehan la hatene lalika hatene. Tanba ida-ne'e relasaun ho ema nia vida. Relasaun ba kolega sira ne'ebé mak la hatene, kuandu servisu ne'e, ne'e relasaun ne'e. Ida aplikasi leten ne'e mak ha'u koko fila fali ona. Ne'ebé atu fó-hatene de'it ba kolega sira. Karik la hatene di'ak liu lalika koko aprende fila fali ema nia vida ne'e, ba imi-nia matenek ne'e. Tanba saida, tanba ema barak tebetebes mak kada balu liga mai, balu mai husu ajuda, balu di'ak ona, balu seidauk di'ak. Ne'ebé husu ba kolega sira, kuandu la hatene dehan lalika koko para halo ema nian. Ida-ne'e mós hotu, ida-ne'e aplikasi ne'e barak demais. Ida-ne'e November, ida-ne'e November 2020, ida-ne'e hotu. Ne'e UK seidauk sai husi be Eropa, maibé nusá mak koko ema nia aplikasi ne'e to'o sai fali lima ne'e, kuandu la hatene ne'e, dehan la hatene. Ha'u koko ajuda fali kolega ne'e, entaun sai fila fali, ha'u koko fila fali aplikasi foun, iha 19 Mei 2022. No sai be status outcome ne'e sai ho be 4 Agustus, kuaze fulan rua balu de'it. Ne'ebé ha'u dala ida tan avizu ba kolega sira ne'ebé mak kuandu hakarak ajuda ema, favór ida. Kuandu la hatene dehan lalika koko ajuda ema nian. Tanba barak ne'ebé mak ema hasai husi servisu tan buat ne'e. Tiu ida husi hela dook to'o mai ne'e, ne'e ema mai 2015. Si família ne'ebé mak ajuda, nia dehan di'ak, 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 di'ak to'o 2022 ema hasai husi servisu de'it. To'o fila fali mai koko ajuda fila fali. Ne'ebé ha'u avizu ba kolega sira, ita fahe, ita hotu timoroan iha Inglaterra ne'e, kuandu sé de'it mak kuandu la seidauk iha pre-settled status ou settled status, buka ema ida ne'ebé mak imi fiar, buka ema ida ne'ebé mak hatene para ajuda imi. Tanba dala barak kuandu barak mak hanesan aprende fila fali ema nia dokumentus, sai fila fali sira-nia be mata pelajaran ne'e para sira koko aprende. Ikus mai mak hanesan ne'e, ne'e ha'u koko loke took. Setiap kuandu ita halo aplikasi ida, setiap kuandu loke aplikasi ida, berarti nia ne'e mak ne'e ona, kuandu Home Office sempre husu ita-nia evidénsia ruma, ida de'it mós to'o ona, la presiza barbarak. To'o nia refuse ne'e mós, ema sei fó aviu be informasaun husi email, husi ita-nia status ne'ebé mak sai mai. Ne'ebé ita buka problema ne'ebé mak Home Office fó ba ne'e, ita fó buka ida-ne'e, la'ós refuse ida loke fó, refuse ida loke fó, refuse ida loke fó. Ne'e halo Home Office mós ulun moras, dala barak ha'u mós diretamente liga ba. Ema litik ita ida tanba saida mak ema ida sai iha be aplikasi lima ne'e. Sedangkan lima ne'e, ne'e sei loke hotu. Ita presiza tenke ser liga fali ba sira, tenke ser taka fila fali. Sira hanoin katak buat ida be apply aplikasi be PRE ne'e dehan oin apply aban sai karik. Ne'e presiza ema halo lai, ema estuda lai. Presiza ema proof lai, evidénsia lai. Kuandu buat hotu la'o di'ak, ne'e paling kleur fulan 3 fulan 4. Ida-ne'e to'o tinan 5, tinan 6 ne'e, tinan 2, tinan 3 mós iha ne'e. Ne'e problema ne'e, ne'e gara-gara problema ne'e, ida ne'ebé mak apply ne'e mak estraga ema-nia vida ne'e. Ida ne'ebé mak apply ajuda kolega sira. Agora sai tiha hanesan ne'e, ne'e ita ulun moras para mate. Ne'e ita liga ba, ita tenke ser husu Home Office, ita tenke ser kansela aplikasi ida, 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 ida. Ne'ebé ha'u avizu tanba kolega sira ne'ebé mak kuandu la hatene, lalika koko ajuda ema, ou dehan de'it la hatene buka ema seluk. Tanba ida-ne'e relasaun ema-nia vida. Agora UK ne'e buat hotu presiza mak PRE. Sedangkan ita be halimar fali ema-nia dokumentus, ema-nia be aplikasi ne'e, ne'e estraga ema-nia vida ne'e. Ne'e 29 November ne'e. Ne'e seidauk sai to'o agora. 29 November 2020 ne'e, ne'e UK seidauk sai husi be Europa ne'e. Ninia direitu iha ne'e. Hanesan biin ne'e ko sorte ha'u mós koko ajuda fila fali, maibé ne'e ninia status sai tiha. Ne'e 2020 tu. Ne'e mós mai 2020, foin mak sai, foin mak sai dia 8 Agustus foin daudauk ne'e. Bayangkan tinan 2 ne'e ne'ebé. Tinan 2 ne'e. Ema ne'ebé mak ajuda ne'e, dehan buat hotu di'ak de'it, mas nunka komprende ema email mai, ema text mai, ema nunka komprende telefone. Kuandu buat aplikasi ne'e ita fatudu matadalan de'it. Home Office kuandu reply ita-nia be aplikasi ne'e, ema hakerek momoos hela ne'ebá. Kuandu la hatene ita Google Translate ita mós komprende di'ak ona. Ita presiza ema Home Office ne'ebé mak presiza liga ba ita, ou text ba ita, ou email ba ita. Ita responde ida-ne'e de'it, la presiza Home Office email ida, ita halo fali aplikasi foun tan, ne'e mak sai tiha nune'e. Ema pesoál ida aplikasi lima ba leten to'o 10. Ha'u la komprende. Dala barak ha'u liga ne'e Home Office ne'e, kada ne'e mak litik ita tuir didi'ak. Tanba sá mak loke barbarak hanesan ne'e. Pasiénsia de'it ona, ita simu realidade ita. Tenke ser ko'alia ho di'ak kraik an para sira dehan taka tiha ida-ne'e, taka ne'e ami la'o ho aplikasi ida de'it. Ida-ne'e mak foin ita la'o tiha ida, nanti Home Office ne'e mak, oh, presiza nia evidénsia. Oh, hela ne'ebé, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ne'e ita reply hanesan ne'e, ne'e la kleur de'it, la to'o fulan haat lima ema ne'e mai tiha ona. Ne'ebé barak ne'ebé mak ha'u konsege ajuda. Barak ne'ebé mak agora iha prosesu laran hela. Ne'e aplikasi ne'ebé mak ema apply tiha ona ba tinan rua, ida rua liubá ne'e, balu tinan tolu haat tiha ona. Ne'ebé ha'u fó avizu ba kolega sira ida-ne'e, karik kolega sira ne'ebé mak seidauk PRE ou SETA seidauk iha, buka ema ne'ebé mak hatene. Para imi nonton ha'u-nia vídeo ne'e, karik imi iha problema hanesan ne'e, imi bele diretamente liga ha'u, koko ha'u, telefone ha'u bele hanoa, fó hanoin, ida ne'ebé mak ha'u hatene ha'u bele ajuda imi, ida ne'ebé mak ha'u la hatene, ita hotu buka tuir. Ne'e obrigadu ba kolega sira ne'ebé mak nonton vídeo ida-ne'e. Favór ida share, karik kolega sira ne'ebé mak iha problema, PRE seidauk sai, settle seidauk sai, bele liga ha'u. Ha'u hatene, ha'u ajuda. Ha'u la hatene, oke. Tuir la ha'u-nia la hatene de'it. Ne'ebé ha'u sei la hanesan kolega sira dehan buat la di'ak, mós dehan di'ak, di'ak, di'ak. Ha'u dehan di'ak, ha'u dehan di'ak, di'ak, la di'ak, la di'ak. Ne'e la'ós ha'u mak fó sai rezultadu. Ema Home Office mak fó sai. Nia husu evidénsia ita fó. Buat ne'e presiza buat ida dehan evidénsia ne'e Home Office sempre husu. Ita saida mak sira husu, ita fó ba sira. Iha, ita fó, la iha, ita halo surat ruma ou reply ne'e mai. Hanesan ne'e de'it. Ne'ebé dala ida tan kolega sira, semakin ha'u foin primeiru atu halo tan ne'e tanba ema barak, ema barak ne'ebé mak sempre problema hanesan ne'e de'it. Ema barak. Ha'u la hatene, semoga timoroan UK laran ne'e, sira ne'ebé mak mai antes rai ida-ne'e ne'e sai husi be European, ha'u fiar katak ita hotu iha ona PRE no settle. No ida ne'ebé mak seidauk hanesan daudauk iha ha'u-nia komputer ne'e, iha ha'u-nia screen ne'e, ne'e sira ne'e sei prosesu. Tanba saida? Tanba ne'e baruk kolega mak ajuda ikus mai abandona tiha de'it, husi ikus mai hanesan buat hotu dehan di'ak, mai fali ho ita, ita ne'ebé mak ita lee ninia be perguntas ne'e, ita ne'ebé lee fali email ne'ebé tama ne'e, dehan ne'e presiza ne'e, susah la reply. Foin mak sira haree fali, oh iya, ami la hatene tanba ema mak ajuda ami, hanesan ne'e. Ne'ebé kolega sira, ha'u-nia vídeo badak mak ne'e, kona-ba pre no settle, karik ladún hatene, bele diretamente liga ha'u-nia Facebook, Mat DC. Ha'u bele ajuda imi tuir ha'u-nia hatene de'it. Ha'u la hatene barak, la hatene. Tuir ha'u pas-pas de'it, karik ha'u hatene, ha'u ajuda, la hatene, ita hotu buka tuir.